للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, аявлу дин къызардашларым, Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, бугюнге ерли сизин де, бизин де бары да бу Ражаб айны ичинде ва башгъа айларда этген яхшы амалларыбызны, тутгъан оразаларыбызны Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Дагъы да яхшы сыйлы амаллар булан сыйлап, бу Ражабны, Шабанны оьтгерип, Рамазангъа етишмеге, Рамазан айын да сыйлы кюйде амаллар булан оьтгермеге, яхшы амаллар булан Аллагь барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь. Къардашлар, бу Ражаб ай Аллагь янында кёп сыйлы ай. Ражаб айны сыйлы болмакълыгъы, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны Аллагьу Таала бу Ражаб айны ичинде оьз ягъына къонакълай чакъыргъан сыйлы Миъражны гечеси булангъы ай бу Ражаб ай. Аллагьу Таала гьар затны, бир дюньягъа чыкъгъан гьар бир затны биринден бирин артыкъ этип яратгъан. Масал учун, кёкдеги ярыкъ береген затлагъа къараса, ярыкъ береген затланы арасында гюнню ярыгъы кёп, о сыйлы. Айлагъа къарасакъ, айланы ичинде Рамазан ай сыйлы, 12 айны ичинде. Сонг дёрт ашгьурул гьарам деп айтагъан, оьзюню ичинде дав этмеге, къан тёкмеге гьарам болгъан айлар бар. О айланы сыйлагъан. О айлар Зулкъаъда, Зулгьижжа, Мугьаррам, Ражаб, шу айлар сыйлы айлар. Бу Ражаб айны сыйлылыгъы, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Аллагьу Таала Миъражгъа, кёкге оьзюгер къонакълай чакъыргъан гече ичинде болмакълыкъ булан бу Ражаб ай да сыйлы болгъан, къардашлар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа пайхаммарлыкъ берилген сонг, 10 йыл да 3 айдан сонг, Ражаб айны 27-нчи гечесинде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны Аллагьу Таала кёкдеги малакутланы гёрсетмек учун Миъражгъа гётерген. Пайхаммар кёкге гётерилип, Аллагь булан мунажат этип, хабарлап гелмекликге Къуранда Аллагьу Таала далил эте туруп, Къуранда Аллагь айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا, деп айтып, Къуранда Аллагьу Таала эсгере, къардашлар. Тыйыншсыз сыфатлардан тазаланды, оьр болду Аллагьу Таала. Олай Аллагь оьзюню къулу Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламны Масжидул Гьарамдан Акъса межитге гечелетип юрютген. Ондан да кёклеге, الذي باركنا حوله, Акъса межитни сыфатлай Аллагьу Таала, олай Акъса межитдир, оьзюню эки янын Аллагьу Таала яшыллыкълар булан, оьзенлер булан, тереклер булан баракатлы этген, шо баракатлы топуракъдагъы Акъса межитге Аллагь гечелетип Пайхаммар алайгьиссалату вассалам юрютдю деп айта. Акъса межитге Каъбадан, Маккадан 40 йыл юрюйген чакъы ёл бар деп айта. Бир гечени ичинде Жабрайыл малайик гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алып Акъса межитге баргъан. О межитде бары да пайхаммарлар жыйылып, бизин Пайхаммарны къаравуллап, онда имам болуп, намаз да къылып, кёклеге гётерген артда Пайхаммар алайгьиссаламны. Кёклеге гётерилип, кёкдеги малайиклени гёрген заманда, гьар къатны малайиги, кёкдеги бирлери эретуруп Аллагьгъа тасбигь эте, ибадат эте, бирлери энкейип рукуъда кюйде, бирлери суждада кюйде, бирлери олтургъан кюйде Аллагьгъа макътав этегенин Пайхаммар гёрюп, ону ушатгъан заманда, Аллагьу Таала оьз янына чакъыргъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа намазланы борч этген, къардашлар. Башлап 50 намазны борч этген. Шу етти де къат кёкню ичиндеги малайиклер этеген ибадатланы барын да жыйып, малайиклер бирлери эретуруп ибадат эте, намаз учун эретурмакъ да бар. Бирлери энкейип рукугъа баргъан кюйде ибадат эте, намаз учун рукуъ да бар. Бирлери баш уруп суждагъа баргъан кюйде ибадат эте, намазны ичинде о малайикни о ибадаты да бар, суждасы. Бирлери олтуруп ибадат эте, намаз ичинде олтурмакълыкъ да бар. Шо бары да малайиклени ибадатын жыйып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала 50 намаз борч этип берген. Сонг Муса пайхаммаргъа къайтып гелегенде, гьар къат кёкде гьар пайхаммаргъа ёлугъа Пайхаммарыбыз алайгьиссалам. Муса пайхаммар айтгъан: «Олай 50 намазгъа сени умметинг гючю чатмас, енгилликни тиле», — деп айтып, барып, Аллагьны янында енгиллик тилей туруп, беш намазгъа тюшюрген. Аллагьу Таала айтгъан: «Бир этген яхшы амалны мен 10 керен артдыраман. Шу беш намазны къылгъан адам сени умметингдеги 50 намаз къылгъанны даражасын мен шолагъа беремен», — деп айтгъан, къардашлар. Шу намаз ибадат Аллагь янында ибадатланы лап да сыйлысы болмакълыкъгъа, шу да бизге уллу далил, бютюнлюк этеген зат, къардашлар. Аллагь башгъа ибадатлагъа Жабрайыл малайикден табула Къуранны йиберип буюрду Муса пайхаммарыбызгъа, бу беш намазны буюрагъанда оьз ягъына чакъырып, Бир инсан да, гьатта Аллагьгъа ювукъ болгъан малайиклер де барып болмайгъан ювукълукъгъа чакъырып, шонда савгъат этип пайхаммаргъа да, умметине де шу беш намазны берген, къардашлар. Шу беш намаз шулай сыйлы зат. Беш намазны авлетлеригизге уьйретигиз, къылмаса къоймагъыз. Масал учун, жума намаз да гире шу беш намазгъа. Башгъа беш намаздан арасында бириси къалса, тёлеп къылып бола. Жума намаз къалса, тёлеп къылынагъан намаз тюгюл. Тёлеп къылып болмай жума намазны, орнуна тюш намаз къылына, къардашлар. Шо саялы муна бу сагьат орамгъа чыгъып къарасакъ, сизин уланларыгъыз орамда бирлери олтургъан, онда трассагъа токътагъан, шагьаргъа барма. Намаздан хантав, къардашлар, халкъ. Шунча сыйлы ибадатдан хантав болуп турагъан, шунча уллу гелимден, шунча уллу сыйлы малайиклени ибадатындан хантав болуп, дюнья ишине айланагъан адамлар, къардашлар, не бек хантав адамлар шолар. Шоланы шу кепде къоюп турагъан сиз де хантавсуз уланларыгъызны, инилеригизни, агъаларыгъызны, къардашлар. Шу сыйлы ибадат намаз, шу намазгъа къайгъырмаслыкъ этмегиз, аявлу дин къардашлар. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам кёкге гётермекликни гьикматын, мурадын эсгере, маънасын, себебин. Кёкде, ерде бир керен арада сёзю болду деп айта. Дагъы ер айтды деп айта топуракъ кёкге: «Сенден мен сыйлыман. Аллагьу Таала мени бавлар, бакъчалар, тереклер булан, чечеклер булан сыйлагъан», — деп айтды дей. Безендирген деп айтды дей. Кёк айтды дей топуракъгъа: «Валлагь, сенден мен сыйлыман. Сени бавунг, бакъчанг, чечегинг бар йимик, мени де кёкде юлдузум бар, айым бар, гюнюм бар, мен сыйлыман сенден», — деп айтды дей. О заман топуракъ айтды деп айта: «Валлагь, мен сенден сыйлыман. Мени уьстюмде Аллагьу Таалагъа ибадат этеген бусурманлар яшай», — деп айтды дей. Кёк айтды деп айта: «Валлагь, менде буса малайиклер яшай», — деп айтды. Сонг топуракъ айтды деп айта: «Валлагь, мен сенден сыйлыман. Мени уьстюмде яшажакъ Мугьаммат деп айтагъан, бары да сени де, топуракъны да, кёкню де, ерни де, бары затны да оьзю учун яратгъан сыйлы пайхаммар Мугьаммат менде яшажакъ, мен сенден сыйлыман», — деп айтды. О заман кёк бу бизин пайхаммаргъа къаршы кёкде гёрсетмеге зат тапмай, о заман кёк айтды деп айта Аллагьгъа: «Гьей Есим Аллагь, мен гьали топуракъгъа оьтдюрдюм, топуракъны алдында тёмен болдум. Мени де сыйла дагъы шо Мугьаммат пайхаммар алайгьиссалату вассаламны магъа гётермек булан мени де сыйла дагъы», — деп айтып, кёк тиледи деп айта Аллагьгъа. Аллагьу Таала кёкню дуасына жавап берип, бизин пайхаммарны да, бизин умметни де сыйламакъ учун, къардашлар, пайхаммарыбызны шу Ражаб айны 27-нчи гечесинде кёкге гётерди деп айтып эсгериле китапларда. Шо Ражаб айны сыйлы мубарак гечеси, Миъраж гече, иншааллагь, болажакъ къаттыгюн ахшам. Гьа, шу воскресеньеден понедельникге чыгъагъан ахшам Миъраж гечеге геле. 27-нчи гечеси шо бола. Итнигюн 27-нчи гюню, 27-нчи гечеси къаттыгюн ахшам болажакъ, къардашлар. Иншааллагь, барыбыз да юртдагъы жамаат, эргиши, къатынгиши болуп, улан-къыз болуп, барыбыз да межитге жыйылайыкъ, къардашлар. Шо сыйлы баракатлы гече, ибадат булан шо гечени оьтгермек, шо баракатлы гюн ораза тутмакъ Аллагь янында кёп уллу даражалагъа етишдире, къардашлар, инсанны. Иншааллагь, маркача намаз да къылып, межитде мавлет де охурбуз. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Миъражгъа чыкъмакълыгъыны гьакъындан, арты булан гелеген Шаъбан айны гьакъындан, иншааллагь, арив онгарылып, мен сизге шу гьакъда Миъражны гечесинде де эсгерермен, къардашлар, иншааллагь. Шаъбан айны аввалы, иншааллагь, болажакъ хамис гюн. Четверг гюн гелеген Шаъбан айны аввалы болажакъ. Среда гюн уллу гече болажакъ, къардашлар. Бугюн бираз насигьатгъа онгарылмагъа мен етишмей къалдым. Бизин дин къардашыбыз Ислам гьажи эртен уьюне, абзарына гирип, бир-эки адам пистолетлер булан уруп, шону шолай излей этген, алгьамдулиллагь, оьзюгер тиймеген. Уьстюне гелип ургъан дёрт керен, адамгъа тиймеген. Эртен ахшам этеген дуасы булан къалгъан буса ярай. Шонда баргъан эдим, шо саялы бираз Миъражны гьакъындан дагъы да эркин кюйде эсгермеге етишип болмадым, къардашлар. Шолай, къардашлар, динни душманлары бар, гёресиз, алимлени къоймай оьлтюре. Азгъына Аллагь учун, дин учун айланар эдик деп айтагъан адамны, дюньяны гелишине къарагъан заманда, алдагъы пайхаммарлар болсун, бизин пайхаммарны вакътисине къараса да, асгьабалар барысы да, къардашлар, тёшекде оьлмеген. Халифалар барысын да динни душманлары оьлтюрген. Бизин халифаланы алдагъы историягъа гёз къаратсакъ да, алдагъы пайхаммарлагъа да шо болгъан. Масал учун алсакъ, Ягья пайхаммар. Пайхаммарланы арасында сыйлысы, Закария пайхаммарны уланы. Ягья пайхаммарны вакътисинде о вакътиги бир пача болгъан. Бек къатынгишилени сюеген пача болгъан деп айта. Бу пачаны бир къатыны болгъан, о къатынындан къатыны, къызы болгъан, башгъа эрден болгъан. Бу пачагъа гелгинче башгъа эрге барып, ондан болгъан къызы болгъан. Бу пачаны къатыны къарт болуп, бу пача башгъа къатын алмагъа сюйген заманда, о вакътиде о къатыны оьзюнден пачаны малы-матагьы, байлыгъы чыгъып къала деп къоркъду буса да ярай, пачагъа айта: «Сенден де болмагъан шу къызым мени, менден болса да. Шу къызы арив къыз да болгъан бек, шуну алып къой», — деп айтып, оьзюню эрине бу къатын оьзюню о къызын гёрсетген. Пача жыя бары да алимлерин, о вакъти халкъны пачасы чы да бу. Алимлерин жыйып айта: «Валлагь, шулай-шулай этме сюемен, магъа шу ишиме ёл табыгъыз», — деп айта. Алимлени къоркъута, алимлеге акъыра, алимлеге къычыра пача: «Магъа ёл тапмасагъыз, мен сизин олай этежекмен, булай этежекмен», — деп къатты кюйде сёйлей. О заман алимлер айта: «Валлагь, биз сагъа ёл табып болмайбыз, бизин уллубуз пайхаммар бар, Ягья пайхаммар», — деп. «Ягья пайхаммар гёрсетген ёлгъа юрюйген адамларбыз биз», — деп айта. О заман пача чакъыра Ягья пайхаммаргъа, къоркъувлар бере: «Сен магъа шу къатынымны къызын, менден болмагъан, башгъа эрден болгъан къызымны алма ёл тап», — деп айта. «Сен къойсанг, къалгъан бары да алимлер ихтияр беребиз деп айта. Сен де токътагъан иш, магъа шону ихтиярын бер», — деп айта. О заман Ягья пайхаммар жыя шу алимлени барысын да, дей, алимлени де жыя, вазирлени де жыя, барын да жыйгъан заманда бу Ягья пайхаммар айта: «Гьей алимлер, гьей вазирлер, гьей халкъ», — деп айта. «Аллагьны дининде, шариатында шулай-шулай айта. Анасын алгъан сонг къызын алма гьарам деп айта. Къызын алгъан сонг анасын алма да инге гьарам деп айта. Амма бу биз пача болуп этип сакълап турагъан шу Аллагьны душманы мени де, шу алимлени де уьстюне тюшген, шогъар ёл тап деп айта. Мен бугъар ёл берип болмайман. Аллагьны сёзюнден мен шу магъа нетип къойса да, бир абат сол якъгъа, бир абат онг якъгъа юрюмежекмен», — деп айта. О заман ачуву чыгъа пачаны да, ону, пачаны къатыны да ачуву чыгъа. Мунда бу вазирлери булан гьукму эте: «Ягья пайхаммарны башын гесебиз», — деп айта. Башын гессе де, нетсе де, шу ёлдан таймайман деп, Ягья пайхаммар да къатты кюйде токътай. Алимлер жыйылып айта: «Гьей», пачасына айта, «гьей, пача, — деп айта, — шу Ягья пайхаммарны къаны топуракъгъа тамызса, къыямат гюн болгъунча топуракъгъа яшлыкъ тутмажакъ», — деп айта. О заман бу алимлени сёзюне тынглап, бу пача оьзюню зулмусун да яшавгъа чыгъармагъа Ягья пайхаммарны ашлавну ичинде союп, башын гесе, къардашлар. Башы гесиле Ягья пайхаммарны, гьакъдан таймагъан кюйде. Ону йимик, ону оьлтюрген сонг Закария пайхаммар, уллу гиши де болгъан, къарт да болгъан, гьали уланын оьлтюрген сонг бу атасын да тайдырмасакъ, къоймас бу деп айтып, Закария пайхаммарны артындан тюше бу пачаны адамлары. Къача туруп бу Ягья пайхаммарны башы гесилген ер ол болгъан Дамаскда. Гьажгъа барагъанлар онда Амавий межитге гирип, муну уьстюне зияратгъа да гирип чыгъа. Дамаскдан къача Закария пайхаммар Гьалапгъа ерли, Алеппо деп айтагъан шагьаргъа ерли. Шо Гьалапгъа етишген заманда къавшалып, Закария пайхаммар дагъы эп этип болмай, Аллагьгъа ялбарма башлай: «Мени шу зулмучулардан къутгъар, Аллагь», — деп. Аллагь айта: «Шо терекге гир», — деп. Бир мазаллы базыкъ терек болгъан. Аллагьны къудраты булан терекге Аллагь буйрукъ этип, терек ачылып, Закария пайхаммар, Ягьяны атасы, терекге гире. Терек ябула. Гелип о пачаны адамлары излеп, муну табып болмай, ари багъып барып, къайтып терекни къырыйына оьтюп барагъанда, иблис малъун инсан суратгъа да гирип, пачаны адамларына айта: «Шу терекни ичинде сиз излейген адам», — деп айта. Онда гелип пачагъа билдирген заманда, бичигиз дей, бичип гесек-гесек эте терекни. Ягья пайхаммаргъа тиймей, булай узунуна гесеклер этген буса ярай дагъы. Сонг артда пача буюра: «Булайына гесигиз, гёлдерейине», — деп айтып терекни. Ягья пайхаммарны шоланы бычгъысы башына тийди деп айта гесеген заманда. Тёбесине тийген заманда Ягья пайхаммар зигир этген. Закария пайхаммар, Ягьяны атасы. О ерде Аллагьу Тааладан тавуш гелген: «Гьей Закария, — деп айтгъан, — дагъы сен менден гелген сынавгъа сабурлукъ этмей тавушунг чыкъса сени, пайхаммарланы арасындан сени тайдыртарман», — деп айтгъан. Китапда эсгере, къардашлар, шо Закария пайхаммарны башындан аягъына ерли бичди деп айта. Шолар бир къысым чыгъармагъан кюйде Закария пайхаммар. Бу динни душманлары пайхаммарланы да сюймеген, пайхаммарлагъа тийдирген зиянын, зулмусун, гёресиз, нечесе алимлерибизни аттырып, аттырып оьлтюрюп тура, нечелерин яралап тура. Шолар, къардашлар, динге нукъсанлыкъ гелтирмеге айланагъан адамлар. Шу оьзюгюз ойлашгъан, уьстюне гелип, къапу тюбюнде бириси йыгъып тутуп, бириси уьстюне гелип, дёрт керен пистолет булан ургъан. Бириси де тиймеген, къардашлар. Арекден урса тийдирте башгъалар. Бу Аллагь сакъламакъ булан болагъан ишлер бола. Шо саялы яшларыгъызны бек сакълагъыз, къардашлар. Бир педрагъа бир нас затны тёксе, артда о насны тазалап, таза тутма къыйын бола. Таза кюйде сакълангъан педраны ичине тёкме къыйын бола таза затны. Шу башгъа вагьабист болсун ва башгъа атеизм болсун, кимлер этгени бизге къарангы, вагьабистлер этген буса да ярай, атеистлер, ким этген буса да, гёрмей туруп, занны булан, пикру булан сёйлеп къоймакъ гюнагь зат. Амма ким этсе де яман затны этген. Шолай затны эте деп айтып, биз де, сиз де къоркъуп токътама тарыкъ тюгюлбюз. Гьакъны ари янындан чыгъарып айтма да, Пайхаммарны гьадисин, Аллагьны аятын юрютмеге тарыкъбыз. Сизге айтма сюегеним, шу яшларыгъызгъа шу вагьабизма болсун ва башгъа шу нас зат юреклерине тёгюлсе шолар, шону чайма къыйын бола. Шо саялы заманында 7 йыл битип школагъа берегенде йимик, 7 йыл битип муна мударрислеге, мадрасагъа яшларыгъызны йиберигиз. Сизден тувгъан яшлар шолай затланы этмесин. Алимлени бирлерин оьлтюрюп, онда интернетге гирегенлер айта: «Аллагьгъа макътав, Аллагьны бир душманын оьлтюрдюк», — деп айтып язып бере. Алим Аллагьны душманы боламы? Алим чи халкъны Аллагьны динине чакъырагъан адам. Шолай затлар шу. Бугюн бизин авлетлерибиз шолай авлетлер чи, биревлени авлетлери шу нас затны этеген, къардашлар. Шолай зат бизин юртубуздан чыкъмасын учун гьар адам тайин этмеге тарыкъ яшланы. Къарагъыз, къардашлар, бир затгъа пикру этип къарагъыз. ЕГЭ, экзамен. Экзамен, ЕГЭ бере деп айтып, биригизни къызыгъыз, уланыгъыз шу затны алдында, школаны алдында токъта, машин салма ери болмай. Бириси шагьарда ЕГЭ экзамен бере эди деп айта. Шо къызны атасы да бар эди дей, анасы да бар эди дей, уллу атасы да бар эди дей, атасыны агъасы да шону къатында. Беш адам бар эди, биревню ЕГЭсин бере деп айтып экзамен. Шо ЕГЭлени гьайын этегенде йимик, шу яшланы медресени гьайын этедиген буса, барыгъыз да уьстюнде туруп, шолар медресени охумажакъмы эди? Шу медресени охуп, шу таза юрекге, таза бизин аталарыбыздан гелген, пайхаммардан гелген таза динни тёксек, шолар уьстюне алып гелип, вагьабизма тёгюлгенме шу юрек аламы шону, къардашлар? Алмажакъ. Гьайын этигиз, къардашлар, авлетлеригизни. Сизин авлетлеригизден чыкъса, янгыз сизге тюгюл, сав юртгъа, сав Дагъыстангъа эсгиклик шу. Алимлерин оьлтюре, алимлерин артдырта, дагъы халкъны оьлтюре, къатынларын хорлай. Шу зат къайда барагъан затдыр, къардашлар? Шу бизин авлетлерибизни шу ёлдан сакъламагъа тарыкъбыз, къардашлар. Гьайын этигиз, йиберип онда да айда бир керен ахтарып да сорамайсыз, яшыбыз мадрасагъа юрюймю деп айтып. Къардашлар, сиз саялы сёйлейбиз биз. Биз саялы сёйлемейбиз. Пайхаммар да, асгьабалары да уьюнде беш намазын да къылып, зугьанын да тартып, къатыны да, яшы да булан тургъан эди буса, динни де халкъгъа да англатмай, олар да олай парахатлыкъны танглагъан эди буса, не болажакъ эди? Биз шунда бугюн отгъа къуллукъ этеген адамлар болажакъ эдик. Шолар да къызгъанмагъан жанын да, шолар да къызгъанмагъан малын да, шолар да къоркъмагъан душманын да, къазаватгъа чыгъа адам, къардашлар. Къазаватгъа чыкъгъан не бола? Давгъа юрюй, къырыйындагъын уруп оьлтюре, къырыйындан гёмме айланмай чы, дагъы да юрюй. Шолай болмагъа тарыкъ бусурман адам. Оьлтюре деп айтып яда, къатын сёйлеп къоя деп айтып яда, яшны юреги бузула деп айтып, биз къоркъуп токътаймыз, бизден не бусурманлар бола, къардашлар? Гёзлерин ачмагъа тарыкъ, къардашлар. Мени яшым олай затны этмесе, бар халкъны эсине геле. Бар халкъны эсине геле. Бир нас зат этгенни анасы, атасы гелсе маслагьатгъа, бу я мени яшым этмегендир, къара, шу затны деп айта. Барыгъызны да эсине геле, малайикни балалары сизин яшларыгъыз. Тюгюл, къардашлар, малайиклер шолар. Шо саялы гьайын этигиз авлетлеригизни бугюн. Бугюн тарбиялагъыз. Бизге къойгъан таза герти динни бугюн биз Аллагь учун тарыкъ буса эришме де тарыкъ, тарыкъ буса арив сёйлеме де тарыкъ, гезиги гелсе жанын берме де тарыкъ, къардашлар, Аллагь учун. Бир керен яшай, бир керен оьле адам. Уьч керен оьлмей бу дюнья чыгъып. Оьле буса да, яшай буса да, оьзюню намусу, ягьы булан, оьзюгер башгъалар бармакъ булан гёрсетмейген кюйде, оьзю себепли авлетлерине, авлетлер себепли оьзюгер дюньяда да, ахыратда да айып тиймейген кюйде яшамагъа тарыкъ дюньяда яшагъан сонг. Шолай болмагъа тарыкъ бусурман адамлар, къардашлар. Къардашлар, сизден тилев муну айтмакълыкъ булан. Бусурман адамны дуасы гючлю зат. Дуа булан болуп тюгюл эсе, бир затдан адам къутгъарылып болмай. Сиз оьзюгюз дуа этигиз динчилеге, бирев-биревге дуа этигиз, алимлеге дуа этигиз, дин яягъанлагъа дуа этигиз. Очар-очарда да сёйлеп, артындан да сёйлеп, бирисине къыйын гелсе, туппа-тюз болгъан деп айтып да сёйлесегиз, шо нас затны этген адамлардан сиз яман болуп токътайсыз, къардашлар. Шо этген сонг шогъар туппа-тюз болгъан деп айтагъан адам, шо этген адамдан да яман болур. Шо саялы, къардашлар, бизин динибиз пайхаммарны да сюйген, асгьабаланы да сюйген. Мен деп айтып тюгюл, сизге пайхаммарны да, асгьабаланы да гьалын англатып